Manyusu. Iyo dah, kan iyo tu. Anak umi, anak buya janlah manangih diupah aia susu, aia susu lamak. Batua juo tu, basantan karambia. Ah, salah juo. Ado kan modal santan. Tu yang jalan ni, ado malah jadi. Aduh, urang ni koyo. Kau nak sipatuang, ado kuduang, kita pas sipatuang semua. Aduh. Kalau Rasulullah dalam sebuah hadis itu menyatakan, Bapak Ibu, dan Allah juga mengatakan dalam Quran dengan qat'i rahmatan lil alamin, bahwa Muhammad ini adalah rahmat, membawa keindahan, membawa ketenangan, membawa kenyamanan dalam hidup. Anda ingin indah, Anda ingin damai, Anda ingin tenang, pakai Muhammad. Kalau sinan kajuan lain. Adam tidak boleh menyentuh Hawa sebelum dia. Allahumma shalli ala Sayyidina. Ibrahim tidak terbakar oleh api karena ada Nur Muhammad. Ismail dak talok dek basi karena ada Nur Muhammad. Itu patang di musajik Nurul Huda, Al Huda. Kalau kini dak itu doh, Pak. Lain lo modelnyo, kan? Kalau kini ingin Anda hidup tentram, ingin, Bapakku. Ingin rumah tangga bahagia, pastilah. Ingin anak-anak Anda lil muttaqina imama, oh iyalah, Ngku. Anak-anak ambo ko jadi ikutan, sanang batua mandanga. Iya, kalau ingin anak Anda baik akhlaknya, tenang hidupnya, bahagia rumah tangganya, tambah sayang suami kepada istrinya, tambah berkah rezeki yang diberikan Allah, rumusnya satu saja, pakai Muhammad. Baa kito tadi, liang Muhammad. Coba di liang Muhammad. Nan di lua sanak liang Muhammad. Tanyo cek ko, baa mamakai Muhammad? Ba, yo kita liang ngaji ko. Minum cek dulu deh. Kotong katibo jadi kita. Kasih naik lagi katanya dah. Baa caro mamakai Muhammad. Kau kan ibu masa mantap. Kini tanggal bara? Tanggal 24. 26 ni. Bisuak? Sampai hari ini aja, kan? Ah, awal ya? Oke. Ambo bertugas ini, Bapak Ibu, ya, menyampaikan ini. Ambo ndak ingin ke Bapak Ibu, minyak habis sampah taserak. Kalau minyak habis sampah yang lamo, lamo gaji tu, Pak. Kini ditukar bunyi, Pak. Minyak abih samba tasek. Samba tu jadi caba, ancak, manis, harum, tapi taserak. Artinyo indak bapakai, indak bermanfaat. Nyo ancak, Pak. Kaji tu bagus, cara panyampaiannyo mantap, orangnyo pun gagah. Iyo, caliaklah foto. Kok foto nan bilang buah masuak dari toko. Kalau foto diminta aja, boleh. Kok kan diminta, dia aja. Cubo minta foto, kirim foto jenggot terus panuh, dan lagi harus sama balak gitu. Kok kan yang kirim di Facebook ini. Yang kirim kok di WA, apa benar? Iyo, kok kamu kan iyo? Oh, iyo. Itu dah lewat ya, buhit lah. Tapi lah kalau asli, kalau foto asli tu nan jo kameramen tu mah biar kok daleh. Jo iko-iko jaleh, iko jaleh. Kasih tu jaleh, cik laleh, cik ko. Gigi ancak. Gigi ancak tu kan pakai gigi kanan dulu. Kan kayak urang tukang gigi dah jayo jo mahal yo. Tapi kok asli yo. Napa lah surah? Oke. Yang partamo kito bedakan, kaji kito tu, kito bedakan mano Muhammad Nuri itu. Mana asa alam itu? Mana dikecek dari ana basarun? Aden, aku, saya, ambo ko adalah manusia, tetapi sama dengan manusia biasa. Itulah dia Nur Muhammad. Lai Nabi dikanduang dek Aminah? Awak lai dikanduang dek induak awak? Samo. Lai Nabi baranak? Awak lai baranak? Samo. Lai Nabi pernah tadanga sakik? Lai. Awak pernah sakik? Samo. Anu manyababko arek basariah. Nah, tu kaji tu. Arek basariah artinyo adalah sifat-sifat yang samo nan diadokan kapado manusia. Ado sakik, ado sanang, ado muliak, ado ino, ado sagalo macam. Tapi Nabi naiak ka ateh langik, awak pernah naiak ka ateh langik? Ah, sia ngecek samo tu tadi? Ah, bisuak, Pak. Maret, 25 Maret, 11 atau 10 hari Tin bulan Rajab, insya Allah ambo akan hadir ka Panjang ini, Bapak. Ah, tu kaji tu, Pak. Baalok, kalau ambo sudah itu, Pak, Ibu, ari pai ka ateh langik, sudah, Pak. Kalau ndak ka pai, ndak usah lah. Kalau Islam, nah, sampai ne kapado la ilaha. Urang baliak la ilaha. Wabtaghu ilaihi wasilata wa jahadu fi sabilihi bi amwalikum. Fi sabilillah, ya, ya, fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Wahai orang beriman, carilah olehmu jalan kapado Allah. Iko dasar mewajibkan urang manuntuik ilmu tasawuf dan tarekat, mako wajib berbaiat dalam surah Al-Fatah ayat 9 atau 10. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'unallah. Sesungguhnya orang-orang yang masuk Islam itu, yang berjanji dengan engkau itu, ya Muhammad, sebenarnya dia berjanji dengan la ilaha. Lagi, la ilaha. La ilaha. La ilaha. Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar, sipaik jo zat. La ilaha illallah, nafi isbat, hilangkan alam, nyatakan Tuhan. Siapa Tuhan Anda? Ko guru baliau. Tingga di Lembah Panjang, Tuhan dak tantu doh, Tongko. Bukan kito yang salah. Yang salah sia ko? Ungku. Ndak, yang salah adalah pangana awak dak ado ikin. Tu je. Liek do wirik Buya siko sakali baras, eh? Buya Jetun sakali baras wirik siko. Ceramah siko. Ndak ado. Pantui. Ayolah, kadang-kadang. Aduh. Aduh. Kita dengar, Pak? Tambuang. Maambiak-ambiak. Ah, ko nan pangalaman. Maambiak-ambiak, kumayan, gogo-gogo. Siang makan nasi, malam manyusu. Iyo dah, kan iyo tu. Anak umi, anak buya janlah manangih diubah aia susu, aia susu lamak. Batua juo tu, basantan karambia. Ah, salah juo. Ado kan mudo santan? Ado awak ketek lah, yo. Ado apa itu? Anak amak jan manangih, diubah kanduang. Cewek ko yo ado kan? Agak habis lah, tangguangan lah. Assalamualaikum, di mana Umi? Tu makawan. Oh, cuek. Kironyo raun jo pacar. Baru dikicik awak, majan baju ketek dulu. Masa aia ka santan lamak manih, aia ka susu lamak manih, basantan karambia mudo. Tapi mudo basantan kaleng, astaga. Basantan ambo itu sana. Masa kami mudo basantan udah? Kapan dari kami mudo basantan? Nah, dikicuah anak lah. Kan dikicuah dek anak. Uang SPP, uang sekolah, sekian, KTM, isi taruih, kan ado mambali pulsa untuak main Legend. Ado Legend, ah, main Legend, ah. Main apa ini? Ah, kan iyo tu lah, tu deh. Itu lah, tu deh, tu deh, main Legend. Allah. Ha, kembali ka persoalan. Ambo memang Bapak Ibu, kito ni kan ka mambedakan ma yo Muhammad tu. Sabanyak tu Nabi sajak di Adam ado di Taranum, ndak ado. Nabi Adam ado mauluik Nabi Adam. Mauluik Nabi Isa, mauluik Nabi Idris, mauluik ko mancaritoan urang lahia tu mauluik tu. Kalau maulid mancaritoan ari lahia, nyo zaman nyo makan beda. Kalau isim zaman, artinyo lah wakatu e. Tapi kalau mauludun tu si maful urang e. Ah, tu yang disebut ahli itu kalau salah. Oh, ya, lah paham tentang itu. Ah, ini Bapak Ibu yang berhormati. Jadi, kalau bataranum sunnah Nabi, itu mangko e, Ah, tapi dek awak indak paham, awak cemeehan, ndak baa tu, Pak. Awak kan ndak paham tu, berarti awak cemeehan. Tapi badoso awak tu. Mangapa tu, itu? Tadoso, tadoso, tadoso. Awak indak tahu. Tapi kalau awak tahu, awak cemeehan, awak kecek sasek, baru awak badoso. Ambo agiah tahu kini. Taranum adolah lagu lenggek-lenggek suaro. Cubo kito buktikan. Awak balagu, lagu cak. Cubo lagu ciek, ado takana awak contoh aja lah, lagu e. Apo? Sakit di sini? Ah, cubo. Jilbab-jilbab putih. Jilbab-jilbab putih. Lihat sepanjang jalan, redam nafsu. Apo bunyi? Lecak bunyi. Pi, jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Nah, tu kan bataranum tu, balaguan ka kandak. Urang jilbab, jilbab putih, lambang kesucian. Lagu apo? Cuma lagu jilbab putih tu rancak bunyi e. Nah, iyo, cuma bunyi e tu. Ah, cik, lagu. Jenuh aku mendengar manisnya kata cinta. Bangun. Cobalah. Jenuh aku mendengar manisnya kata cinta. Lebih baik sendiri, sendiri lagi, sendiri lagi. Kecek dek Ardi, tersentuh jiwa. jiwa, Bapak Ibu. Sendirilah, ado jo di Dores, baduo jo den. Gitaran untuk pemuda kalau ari mah. Lagu lenggek-lenggek suaro kecek. Ancak bunyinyo, cubo jo balam. Balam, tukutu. Babunyi tu. Tukutu, tu, tu, tu. Lai takana. Lai takana saketek. Ah, bacunjuan sudah badoa. Ah, ditiuak. Lai takana. Kalau lai takana tu, tabangi ko ajo. Tapi kalau takana, boleh buat tu, buat. Tapi kalau takana, sanang dia. Yo, urang asuah, eh. Tapi dia masakan, mah. Dulu pandai bana, mah, ahli. Buek layang, kita mau dia. Seluruh urang nan ado ka Mamuju, ka Mamuju buek layang. Kalau ado batang sariak, ado ka rumah, mah. Ah, ini tentang keistimewaan Rasulullah. 12 pasa dikito, Pak, 12 sejarah kehebatan yang terjadi selama hidup Rasulullah. Inilah keistimewaannyo, mancaliak ka muko, samo jo ka balakang. Dimasuakan ka dalam tungku. Mungkin Bapak Ibu nan nampak di awak ambo tibo tadi jo Tuanku Mudo siko. Baputa oto, ndak usah jauah oto awak, Tuanku, siko se lah awak ka baliak. Lah tolosok se kan? Kalian luar samo. Nampak dek Muhammad Arif. Kalau ka muko jadi caliak, baa ko lambek ungku ko. Dima tasangkuik e tadi ko, lah makan e tadi ko lah, dima mandi e, dima baka baju e, awak lah tadi tu, itu caliak ka muko. Tapi cubo caliak ka balakang e. Ko paham e, Bang? Kalau dicaliak ka balakang e, sanak, ambo tadi barangkek di Pasaman jam 7, dari ma tu pagi? Awak dari ma tadi, Palembayan, ya? Ah, barangkek di Palembayan jam 12, tibo di Tiku jam 12.30. Transit di Tiku dulu, di penginapan kami lalok dulu. Sudah tu, sudah subuah jam 7, 7.30 kami barangkek. Transit tu di Pariaman dulu ka Buya, yaitunyo di Pondok Pesantren Banyumas, ado tadi di Facebook posting, izin kalau ado urusan dengan Buya, baru ambo barangkek kami jam 10 atau setengah berapa, ya? 10 kurang 10. Caliak ka balakang ko, ndak itu nan dicaliak ko. Ndak parjalanan ko dari mano-mano dicaliak ko. Nan dicaliak ka balakang adalah inilah yang telah diprogram oleh la ilaha. Urang bariman tu, Pak, iduiknyo nyaman. Contoh, awak ndak dibayia urang piti awak 10 juta, baru dah. Sudah gali apo tadi tu? Gali minum, ah. Beko singgah dulu. Kan sagalo supir ado cek jalan. Ketik aja. Kalau 10 juta, piti ajo ndak dibayia urang, hati ambo tu lah kosong kayaknyo. Solat. Mau solat lah. Ndak usah aja. Tu mancari apo aja usah aja. Kalau dicaliak ka balakang ajo ndak usah aja. Baa ndak usah? Bahwa ini telah diprogram oleh Allah dan bahwa ini Allah menyimpankan harta kita untuk di akhirat. Kan iyo ndak? Kalau arato awak diambiak urang tu kan tabungan tu. Kok ado di ma dia punyo, ado urang biaso je tu. Piti awak ado ampek ratuih juta, 20 cek, ado urang biaso je. Apo lah biaso je, kalau ampek ratuih juta je tu si jauh pun. Tu mah mari kumpulan. Kiro urang mari ambiak piti awak. Puta-puta je nanti pagi rumah. Lah mandi lo ajo puta-puta je rumah. Lah mandi awak pagi. Ambiak piti awak. Awak mandi, nah, ajo puta-puta, eh. Kama lah, anyang aja. Ti kecil ajo. Taputa, jadi sambilan lagi. Eh, atah lah pintu. Di atah lah, nampak pintu lagi je badan. Makan lah. Baru dia jawab begini dah. Awak jawab, atau makan ke dulu dia, ya, kalau lamo sajak malam dah lalok puta-puta je tu, nah. Awak lalok di biliak je di lua, ada biliak. Lah, selesai keistimewaan. Masuk yang kedua. kasian sabaleh. Iyo, samo jago jo ambo. 5 menit lagi. Talok lagi 5 menit lai. 5 menit lai, talok. Talok 5 menit lai. Oke, sabab memang kaji 5 menit sajo. Nan sabananyo lah dua. Kini tingga lai akhlakul karimah, mentoladanin Rasulullah. Kalau ini kaji ko sesuai dengan mukjizat. Seluruh nabi pakai mukjizat. Seluruh ulama pakai karamat. Iyo toh? Tapi mukjizat ko ndak bisa dikandakan apa? Ungku ko nyo kiramaik, atau dikandakan kiramaik ndak bisa. Bilo dikiramatkan oleh Allah, seperti inyiak kito nan manolah Sumatera Barat, inyiak kito inyiak Ungku Saliah, inyiak Koto Tuo, inyiak Malalo Way Limo Puluah, inyiak Syekh Burhanuddin, inyiak Syekh Abdul Rauf di Singkil atau di Kuala Aceh, atau Syekh Ahmad Al-Kasasi di Madinah, atau naiak ka ateh Sayyidina Hasan Husain Ali Murtada, sampai kalau nabi mukjizat, kalau ulama sahabat namonyo karamat. A mukjizat Nabi ko, a nan awak mintak ka ambo. A mukjizat Nabi nan awak mintak ambo sejarah ni. Kalau mukjizat terbesar ko Al-Quranul. Sakali Rasulullah, Bapak Ibu, diuji dek Rajo Habib. Wah, kok gak labiah 5 milik urang tu? Wah, labiah aja, Pak. Boleh tambah tu, boleh? Ado mambawa nasi. Lah makan awak. Anu, lai. Ado apo ka cerita lai? Perlu makan itu. Apo makan? Kakak suka makan, dek? Ah, awak makan, makan lagi, dek. Ndak baa, sampai pulang sana. Oh, yo, sana ambo ko mau, ambo tahu, Pak, emosi ko jam 10 sudah, besok mah. Pikini di ambo dari jauah, ado jam 11 sudah, ni ndak baa, ndak baa. Oh, sana ambo dalam ni ndak baa. Oke. Rajo Habib ko, Pak, diasuang dek Abu Jahil. Rajo Habib punyo tentara 10.000 hadir ka kota Mekah. Madinah, Mekah tu. Mekah tu. Mekah. Ya, oke. Ini kalau salah tu, karena tarik ke kaji sejarah. Tibolah yaitunyo Rajo Habib ka kota Mekah, ingin mambuktikan, mauji kalau iyo Muhammad ko nabi apo indak. Wah, bahayo. Iyo Muhammad ko nabi apo indak, diuji dek Rajo Habib. Wakatu tu permulaan Islam, Pak. Nan ikuik baru dek Nabi Abu Bakar, Khadijah. Tibo Rajo Habib di 1.000 tentara, panuah tanah lapang, Bapak. Tanah lapang panuah, tantu ado awak tanah lapang. Tanah lapang. Kiro-kiro tambah banyak atau tambah banyak indak? Ah, di siko mukjizat terbesar, Bapak. Lah takumpua di tanah lapang. Muhammad jam 12 tagak lewat saketek tibo. Baa kok lambek Nabi tibo tu? Nabi bagitu je, urang 200.000 banyak sadolah di sana atau 10.000. Kalau Nabi dulu tibo tu ilang je Nabi lah. Bagi kiro, Nabi batigo je, Nabi Muhammad, Siti Khadijah, sudah tu Abu Bakar, urang 1.000, Pak. Kalau Nabi tibo, ilang dak Nabi sudah tu? Ah, ilang Nabi, kalau Nabi dulu. Nabi terakhir tibo. Tadi sia terakhir tibo siko, Bapak Ibu? Sia? Mangko Nabi. Nan terakhir tibo siko tadi sia? Kan ado baru nak. Kalau mau dulu tibo tu ilang namonyo. Mau duo tibo nyawa satu he malam nak. Atau mau kukudian tibo tadi. Ah, itu sudah, Bapak Ibu. Ah, Nabi tibo. Batigo, doa Khadijah. Wahai Tuhan, tolonglah, tolong Muhammad ko ujiannyo, ya Allah. Nyo bahaso Arab awak ndak, bahaso Indonesia. Ya Tuhan, bantu suamiku, ya Allah. Kuatkan ujian, ya Allah. Itu doa Siti Khadijah. Buliah ndak Khadijah mandoa Nabi Muhammad? Oh, ini buliah Khadijah mandoa Nabi Muhammad? Apo Nabi Muhammad itu? Suaminya. Awak lai ado suami? Lai pernah awak doa? Apo doa awak? Banyak, kan? Lapang rasaki suami awak. Salah doa awak tu. Ya Allah, ya Tuhan, tolonglah tunjuak suami ambo kapado jalan yang Engkau ri-, tu doa pado tu, minta rasaki. Kalau rasaki lah banyak, kalau ndak reda Tuhan, nyo mamini je. Baik, Ibu, ni kemudian dewa suami, wa suami kami je, ai. Anda, apo, apo sudah, eh? Apo salah, eh? Tando awak sayang tadi lah. Tando awak sayang, awak je dek sorang, eh. Ndak sayang, boleh, boleh. Jahek. Bini banyak mah. Lah, ndak usah tu dibahas dulu di surau, ndak usah dibahas dulu, ya. Ini ambo ka mancaliak mukjizat sagantak dagang pulang saruik tamu di Madinah. Tibo Muhammad. Rajo Habib jo tantara itu tagak tu, Pak, mancaliak Muhammad tibo. Muhammad tu tibo tagak. Nur Muhammad, tagak tu lah, mancaliak. Nyo tagak, lansuang. "Anta Muhammad?" "Naam, ambo benar Muhammad." "Apakah engkau nabi?" kecek Rajo Habib. Jurie sia ko? Jurie Abu Jahil. Nan madu Abu Jahil ingin mangalahkan Muhammad dengan Rajo Habib. Mati amai. Sayang. Nabi ndak ado cameh. Nan cameh tu urang nan indak batuhan, eh. Nabi Muhammad, "Wa huwa ma'akum ainama kuntum." Iyonyo aku sarato Allah, iyonyo Allah sarato aku di mano aku ado. Kini awak di mano, Bapak Ibu, di musajik ko di lua? Di musajik ko di ma awak? Oi, di musajik ko di ma awak? Ado Tuhan siko kini? Payo ka rumah awak ni ado Tuhan lai? Payo awak kata ado Tuhan? Dalam kubua ado Tuhan? Di akhirat ado Tuhan? Di sarugo ado Tuhan? Di mano-mano ado la ilaha illallah. Kalau itu lakek kapado batin anda, ambo yakin anda tidak akan tergelincir sedikit, tidak akan tergelincir dari Islam sedikit pun. Tapi kalau iko indak tantu ninyo, Bapak Ibu, malah